Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ meˍ ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 7 te leh 8. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ peuˬ. Naˍ paw htaˆ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o naˍ paw paˇ jaˇ ve G'uiˬsha. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve awˬ paˇ lo maꞈ yaˇ taꞈ teˇ maˬ cawˬ ve, maꞈ yaˇ taꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, tawˇ pawˇ lawˇ te leh awˬ hkawˇ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ, yawˇ hui ve bon hkawˇ g'aw ve zuhˉ ehˍ shaˉ ehˍ te hpaw laˇ ve chaw, ca chehˇ maˇ g'a le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˍ paw tcuhˉ tu hk'aw yaw keu laˇ ve hk'e le te leh, le, na bawˬ jaˇ ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o, na bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui k'o awˬ bon hkawˇ g'aw chehˇ ve le naˍ, maˇ heˆ leh yawˇ hui bon lawˬ chehˇ ve naˍ, maˇ heˆ neˇ aꞈ k'oˆ leh neˇ g'aꞈ ve hkawˇ yaw chehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ. Bon lawˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha kaˇ lawˬ ehˍ k'o maˇ hpehꞈ leh laˇ. Bon maˍ ve yoˬ law k'o, g'uˇ suhˍ meuˇ a ve chaw teˇ moˍ kaˇ lawˬ ehˍ maˍ piˇ ve k'o maˇ hpehꞈ leh laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw chi ma ma htaꞈ kaꞈ shoꞈ shaꞈ piˇ lawˬ leh zuhˉ ehˍ shaˉ ehˍ te leh hpaw chehˇ ve le. Chi hk'e te hpaw ve, hpaw na ve pa taw bon hkawˇ g'a ve laˇ, bon hkawˇ na g'a ve laˇ, bon lawˬ chi hk'e te bon lawˬ htaˇ awˬ bon g'a ve laˇ k'oˆ ve dawˇ nyi htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve kaꞈ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ceh, shu g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ceh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ tuˬ awˬ pon ceh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e taˇ te. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ k'oˆ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ tehꞈ dawˇ ve oˇ hk'e maˇ heˆ aw. Yawˇ hui hk'e le taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui loˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ peuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, ngaˬ hui maˇ te sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ leh Baˍlaˆ ve paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ ve paw hkuˇ 400 g'aˇ, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ ve G'uiˬsha aꞈ kuˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o le. Baˍlaˆ ve paw hkuˇ 450 g'aˇ leh Aˍsheˍraˆ ve paw hkuˇ 400 g'aˇ chi, nuˇ paˍ lonˉ ti tehˬ leh le awˬ hkawˇ k'aˍ hk'eˆ leh pawehˇ te leh yawˇ hui ve G'uiˬsha aꞈ kuˬ ve, zuhˉ ehˍ shehˆ te ve, Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ baˇ piˇ ve, Nawˬ hui ve G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ hkawˇ, zuhꞈ muiˉ juˇ a ve hkawˇ maˇ nawˇ sheˍ hkawˇ, hehˇ chaweh te piˇ a k'o, hehˇ chaweh k'awꞈ kuˬ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shawˆ hk'aw leh awˬ suhˍ sheˆ leh, liꞈ kuˬ hawˍ paˇ awˬ leh yawˇ hui ve G'uiˬsha aꞈ kuˬ leh ca leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ yaꞈ la taˇ. G'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le ceh hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo le, chaw chi ma ma zuhˉ ehˍ shehˆ kuˬ leh bon lawˬ ve te ve, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ shonˇ ve, chaw kaꞈ heuˬ ve, hpu shi kaꞈ peuˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ leh naˍ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh ve, bon te ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ meh. Awˬ yanˇ te shoˆ chehˇ leh hpu shi peuˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, maˇ te g'a hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a te ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, ngaˬ hui maˇ lawˬ maˇ hkawˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha chi naˍ paw htaˆ jaˇ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha chi naˍ paw paˇ jaˇ ve a ciˉ k'oˆ a kaꞈ, hk'a dehꞈ kaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kuˬ heuˉ tuˬ maˇ loˍ, shu mawˬ tuˬ maˇ loˍ, awˬ moˍ lonˉ zuhˉ ehˍ te tuˬ maˇ loˍ, nawˬ nyi ma hk'aw ceh dawˇ a ve ceh kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha te ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve taˇ te. Shu g'a mawˬ tuˬ, shu g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, shu nyi sha tuˬ awˬ pon, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh awˬ ngaiˇ ceh te ve naˉ, maˇ hkawˇ k'o ha shaˍ mvuhˇ, hypocrite tehꞈ k'oˆ ve, heˍ ve naˉ hteˇ k'o le, yawˇ aꞈ nyi k'o hk'a dehꞈ dehꞈ ve hk'e yoˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw mui ve kuˉ ve yoˬ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ na chehˇ ve hk'e yoˬ maˇ heˆ. Yawˇ nyi ma teˇ kaˬ gaˬ ve yawˇ teˇ ceuˬ dawˇ ve, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ daꞈ jaˇ ve shu aꞈ maˍ piˇ gaˇ leh hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e ceh taˇ te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui bon ca shiˉ ca ve k'oˆ ve chaw, awˬ hoꞈ awˬ ha te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh bon ca kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ a teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ yaw k'oˆ ve, tawˇ yaw maˇ jaˇ htehˆ G'uiˬsha na laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ tawˇ hk'aˬ ma yaw kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh yaw chehˇ ve k'o, G'uiˬsha na yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ a teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ yaw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ k'oˆ, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve ceh tiˉ taˇ k'oˆ chehˇ. G'uiˬsha a htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha a htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'e le te leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa hk'e le te shawˍ k'oˆ ve, yawˆ yaꞈ k'oˆ ve, taˍ uiˍ k'oˆ ve, Awˬ pa hkawˇ na, Awˬ pa uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ, Awˬ pa piˇ laˇ ve awˬ bon nawˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o kaꞈ, Awˬ pa awˬ yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'e le te leh nyi ma taˍ leh bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'oˆ. G'uiˬsha a htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, G'uiˬsha a htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ kuiˬ yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ ve a loˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ cawˬ chehˇ biˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ chehˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve a loˍ biˇ laˇ tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peuˇ bon lawˬ leh nawˬ ca tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon, laˬ tuˬ ve 10 hk'awꞈ awˬ pon, laˬ tuˬ ve 100 hk'awꞈ awˬ pon, maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ G'uiˬsha geh k'oˆ hpoˆ yaw hpoˆ ve taˇ te k'oˆ ve, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve mvuhˬ ve pfuhˇ ve hk'e teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh, mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, a htoꞈ ma lo yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ teˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi teꞈ peuˬ haˉ k'o, G'uiˬsha a shaꞈ caˉ laˇ k'o, shawˉ pawˍ teˇ nyi g'a teꞈ ve, teꞈ aˉ ve awˬ nyi g'aw g'aw leh ngaˬ hui awˬ teˇ shiˉ teˇ ha pa teˇ hk'awꞈ k'oˆ leh g'aw chehˇ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ, teˇ nyi tiˉ g'a teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ nyi, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve htaꞈ ceh tiˉ lawꞈ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ haˍ leh dawˇ hkiˉ leh lawˬ teh ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, hkawˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh awˬ bon maˇ naꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ k'oˆ leh chi hk'e te lawˬ. Shu venˇbaˆ hpehˇ laˇ-e ngaˬ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ venˇbaˆ ponˬ gaˇ k'o, nawˬ awˉ lawˉ peu shu ve venˇbaˆ htaꞈ g'a hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Shu venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ htaˇ, nawˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te lawˬ k'oˆ ve, chi hk'e te lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ k'o zuhˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hoꞈ awˬ ha te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha naˍ paw paˇ jaˇ, G'uiˬsha naˍ paw htaˆ jaˇ, laꞈ haˉ kaˇ ve laꞈ haˉ shiˍ ve, miˇ jawꞈ hteꞈ ve hk'e yoˬ le. Hkehˆ te k'o teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ a ceh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve hkawˇ G'uiˬsha maˇ kaˇ. Ngaˬ hui phone yaw ve, ngaˬ hui teˇ hawˉ yaw ve, ngaˬ hui meuˇ hteuˉ yehˇ ve, awˬ hk'aw lo senˇ k'oˆ ve cawˬ ve, senˇ oˇ ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. Teˇ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve sensor k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ sheˍ. Teˇ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ g'a htaˇ hehꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ g'a ve, Chi pa taw G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ meuˍ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui k'oˆ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve, siˉ maˇ keu keu-e ve phone teˇ maˬ yuˬ leh nawˬ tawˇ hk'aˬ ma yaw kaꞈ yaw, shu maˇ kaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ keu-a laˇ ve, G'uiˬsha geh lo ve a shaꞈ hpehꞈ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ piˇ-a htaˇ, ngaˬ hui maˇ lawˬ tawˆ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha naˍ paw htaˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha naˍ paw kaꞈ paˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha piˇ laˇ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chaw ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ceh nyi ve, ngaˬ hui ve nyi ma ceh nyi leh, nyi ma ceh nyi-a kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ chehˇ ve le k'oˆ ve chi G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawꞈ k'aw tawˇ mehˍ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Nawˬ mawꞈ k'aw tawˇ yaw puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha na ve maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ nawˬ kuˬ hk'anˇ leh, nawˬ lawˬ hkawˉ leh nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Mawꞈ k'aw kaꞈ naˇ laˇ naˇ laˇ hk'e ceh k'ai ve, nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw mawꞈ k'aw hkanˍ maˇ g'aˇ leh mawꞈ k'aw naˇ laˇ naˇ laˇ ceh k'ai ve, Eˇliˇ awˬ tzuhˬ bvuhˆ ve tehꞈ dawˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ Haˍnaˆ bon lawˬ ve, G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shaˍ meuˍ laˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, zuhˇ-ehˍ shaˇ-ehˍ kuˬ heuˉ htaˇ kaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Pawˆ hkehˍ leh pawˆ hkehˍ leh zuhˇ-ehˍ shaˇ te chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui k'oˆ ve chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve, sinˇ keu-a leh sensor cawˬ-a ve pa taw leh awˬ hk'a leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve pa taw leh nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ-a ve ceh kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve tawˇ chi maw maw yaw tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ peuˬ k'oˆ k'oˆ peuˬ k'oˆ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shu g'a mawˬ tuˬ pon awˬ htaꞈ hpawˇ nyi sha tuˬ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ pa awˬ yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hteˇ lehˬ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ hui hk'aoˍ chehˇ leh lawˬ kaꞈ lawˬ le, hk'aoˍ chehˇ leh lawˬ kaꞈ lawˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ kuˬ heuˉ tuˬ, zuhˇ-ehˍ shaˇ-ehˍ te tuˬ, pawˆ hkehˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ shiˍ taˍ peuˬ, na g'a taˍ peuˬ, kaˇ taˍ peuˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ g'a ve, bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh maˇ heˆ. Nyi ma hk'aw ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo heˍ ve faˉ ve pawehˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkiˉ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shaꞈ jaˇ leh peuˬ taˆ jaˇ leh nyi ma hk'aw maˇ dawˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ lawˬ piˇ lawˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga piˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te htaˇ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ ma le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ ca puiˉ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ shehˇ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ to hu uiˍ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ g'a kaꞈ awˬ bon lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te k'ai g'a tuˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ ma le le htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ shehˇ yuˬ laˇ sheˍ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ shehˇ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ pa taw, G'uiˬ kaˍ baˬ riꞈ hk'aw lo awˬ suhˍ sheˍ leh, Hkriꞈ tuꞈ hk'aˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ pa taw nawˬ po g'a po yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Mvuhˇ naw yehˬ lo co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi awˬ lawn chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ htoꞈ ma piˇ gaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ haꞈ